Dongkamukam rongsopi along paphongmi Congress I asong atum mass registration kipi apot. Congress asong aphan ning kachethe kavedet ajok pini bang 62 abangphu abangphi atum registration letter kachipi apot. Pini Dongkamukam rongsopi adunghet kedo Forest IB along pen bang 612 sose arat chetong pen muluk chetongpet pen mass registration letter pidamji aphan barsi Congress block asai hem an pale ponsi mass registration letter chipi pontu. Pini bangso mass registration assignment kedek pon along kedamtang apor ahut Congress asong klembang Jenny Teron, Rupsing Bongrung atum pen kedanglok. Penang an Congress asong pen kache-otang atum pen chepatirpi pon thusi pini redot tame labangso mass registration tame Socheng Block Congress Committee abutung lapen Socheng Mahila Congress Committee abutung, Amreng Mondol Congress Committee anparta Socheng constituency lapen Amri constituency pen ke-ongdung Congress asong along pen kache-o ajaimek along mass registration along bijak pidunsi Rongkhang Block Congress Committee asai hem along an pale damsi mass registration pidamlo. Bonta Congress asai hem tanghap chek ajok mass registration kachipi aridak lo bangke pajir bom longledetlo. Pherangke atum pen bangso mass registration ajaimek karjudun ahut nangkepachinidun ateng pulote Congress asong ke long kelo lapen kili khai un-elo. Lasi non kedobom asorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang kematha keme kacharipon keme alongsi nelitum tame cherap chetongdunpo pu chepathiksi nelitum Congress asong along pen mass resignation chipiponlo pusi pherangke athengno along nangpachinipon. বেনাৰটো ডাঙৰ হৈ গ'ল। Kedamtang ilitum ko-an one di Congress along itum kache keklem kedam kadokave tame ilitum ko-an kachepiduk along sitame ilitum ko-an keklem kedamlo. Ahokpet jibon, ejapon pame jibon, itum ke chematha pen itum chepadukdunlo. Bonta me ilitum aphan kejapon akeme angthek itum chetheklongledet pen ajok ilitum pini BJP asorkar, leaders atum aphan kelangdun, kelang mesen pen jok bai ning chethe the pen kachinidun apotsi ilitum pini arni ke itum aphan kejapon, Congress leaders atum ilitum aphan kejapon ather avedet ajoksi pini ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang alangli kejapon mesen pu ke kethekdun long angthek pen ilitum pini arni ke itum methang methang apu che-o pen neli tame Socheng Block president lo, Mohila president lo, puvoiphit tame neli laso arpu che-odun ke ilitum Congress along akejapon ather avedet pen ajoksi nelitum pini arni ke, non pini arni itum chi-resign lo. Lasi neli lamthe lapu-an si ingson tok lo kai dong. Leadership ke senal itum la, pini resignation. Pini ke neli methang neli inut, neli ke Binro Rongpi lo, neli ke Socheng Block president lo, lapen ke neli office bearer, lapen ke dophelang Socheng Block Mohila president, akehaipi Manai Ronghangpi, lapen alangli office bearer, lapen dophelang MCC, Mondol Mohila president akehaipi Tina Tirok Beypi, alangli ta office bearer. Kadokave nelitum chingki chethan keng me-et pensi nelitum pini resignation chipilo. Lapen Congress atum kuntu pusi labangso pu tang nangli nangchipilo. Nelitum laso resignation chipi pen aphrang sitame laso alam rat atum chethan ni pen itum chini. Bonsitame lahai abangke aphrangsi nangthanpo. Nelitum la resignation chipi pen aphrang sitame hen ipuson athaksi akehai Tuliram Ronghang sir pen itum chingki kedo-etlo. Nelitum aphan, nelitum la Congress ka, nelitum nangkedamtang 27 November ke resign atum lapen pini 14 October di resign atum lapen non third phase ke resign atum ta dolang, nelitum aphan alangli kechak mesen kedokok ajoine pensi nelitum pini resignation chipilo. Rat atum ke polling pu post tame kevang ilang atum Karbi akhei aphan, jasemet ke inglong arat aphan, Diphu, Dongka ason kachingthur amo keklem ason athaksi nelitum border arat kedo atum aphanta, inglong arat kedo atum aphanta, un-an abangke kachingthur abar sai nangrappo pu alangli nelitum aphan kechak hirklong aporsi nelitum pidun chot. Lahai tangka poisa alang ke bang neli nelipo, sitame nelitum keklem keme kechok kechok chen non nelitum aphan nangrap pen jongsi development jongsi avedet, jongsi tangka alamsi nelitum matha chot, jongsi do punte lake rat atumsi nelitum aphan ingsaipo. Congress pen BJP along kachedodun nangkok alam si nangchethan nangpo mati dei, nangchethanpo. BJP along kopi athe si nelitum kachedodun nangkok, kedamtang nelitum aphan kejapon ining kachethe kavedet pen ajoine si BJP rat kachari along nelitum chedodunde pulote keklem kedam punon det, border longri apharman ta ilitum chun un-elo. Ilitum asar aphan ning chethe the nelitum jongsi chepok-okdunde pute neli ke border aso, neli Langhemphi, Khanduli border lo. Halapu akesung akeduk atum si pini nelitum chepok-okdunde pulo tangte nelitum ansose si kesung phopo. Jongsi nelitum chepok-okdunlo pulo tangte nelitum asar CM sir ta nangklem pachunpi pamepo lapen ke ansose an suluk sodak choklem chodam lapen ke son rit hidi punon chur kachurot kachu-i kachodam puta kaita aningkanvang tha nanglitum arjulonglo, komatne apran kedam lapen ke areng ahu keso sok chirot longle lahan, alostu pen tame BJP nelitum asar kehai pen alam pen ajoksi alangli kevang pensi chingki chethan pensi mebomlo. An pen keme kerap pensi nelitum abang chepok-okdundelang pulo tangte nelitum alongsi akechokche dopo pusi neli alanglitum along ta chepok-okdun neli ahin Mondol President. Congress Party aphan kopi ning kedokde nangli chu nangkok? Neli ning kedokde kechu nangkok ke kedamtang nelitum keklem kedam ko-an nelitum kachepiduk punon, kedam punon tame nelitum aphan ale ave lapen ke itum aphan monit pu itinte kavedet ajoine lo he. Nanglitum pin kadokave border anat pen bang ko-an bang join? Nelitum border anat pen kevang bang 100 ra bang hini lapen ke kaprek kaprek pen kedo kadokave chingrumpet bang 653. Manai Ronghangpi, Socheng Block Mohila President lo. Lasi kedamtang apor neli Congress alongsi mane President akam klembom, bonta me nelitum pini arni je December tarik 14 apotsi nelitum ladak Dongkamukam West Karbi Anglong kevang nangkok atheke. Lalo je nelitum kedamtang apor Congress along ko-an nelitum chepaduklo, klemlo, bonta me nelitum aphan akeme nangkejapon a-leaders atum akeme ketheklongledet pen ajok, bate akethirthip ketheklongledet pen ajok nelitum labangso arpu pen nelitum che-osi, puthot nelitum a Doctor Sir Tuliram Ronghang kejapon mesen pu ajok nelitum thekdunlongsi, chechardunsi, puthot nelitum tame labangso kemesen along nelitum chepok-okdunde pute nelitum kopisi development aputhak nelitum kelongdunpo, bate kachinidunpo, bate kechechardunpo. Aputhaksi laso apotsi nelitum pini arni ke nelitum Congress office an nelitum damlo, armu chejeng pensi nelitum dam pen, office an dam pen nelitum chi-resign nangphan damlo. Puvoiphit tame office abang bon klaksi dokoklo. Apotsi bonta me nelitum bon klak chi-resign dam aphan damlo, bonta me aphong aphong ke chi-resign jelo, pini helo kachi-resign lo, bonta me nelitum Congress along ke nelitum chepok-ok un thek, klem un thekthelo, lapen neli Congress along pen tame President arpu tame pini neli klem un-elo, klemklelo pusi neli chi-resign aphan vanglo, bonta me office abang avedet ajok neli ke pini pen ke sita neli ke Block President puta kalilo, bate Congress a Mohila puta kalidetlo. Lasi pini pen ke neli ke BJP Mohila si pini pen ke dolo lapen vanglo. BJP alongsi direct nanglitum chepok-okdun si di? BJP alongsi direct nelitum chepok-ok aphan vanglo. Te tangte nanglitum labangso resignation chipidam-i pu ahut nanglitum aphan, nanglitum mane dak office along pini information pi ma? Nelitum information pi-etlo. Nelitum la-an apor baji 11 nelitum vangji office along nanghongtu, nelitum chi-resign aphan vangji pu nelitum pilo, bon puvoiphit tame pidet pen aphi tame office along baduta mane nangkanghong atum ave-ikdetlo. Amonit tong kave-ikdetlo ma mate kopi? Amonit tong kave-ikdetlo ne mate nangkaphere tong nangkapherelo ne labang neli ta chinidam-ikdetlo. Lasi neli lamthe lapusi ingtonkoklo, kardom.